Pärismaalased on idioodid, aga enne nende üle valitsema sättinud ametnikud on valgustatud pooljumalad, kellede valgustatust ja jumaliku staatust ei tohi kahtluse alla seada. Demokraatia mängu lubatakse rahva lollitamiseks nii kaua, kuni nad kenasti pooljumalate korraldusi täidavad. Ent nii pea, kui rahva tuleb pähe idee ise mõtlema hakata ja endaga seonduvates olulistes otsustes oma sõna öelda, tehakse kohe selgeks, kes on ikkagi pooljumalad ning et idiootide ehk rahva asi pole pooljumalate tahtele vastu. Horju sinda rauda raiska, horju sinda rauda raiska, miks sa meie raha raiskad, miks sa meie raha raiskad? Rahad raiksel rauas teele, raiskad rahad rauas teele, pillud tappi põllu peale, pillud tappi põllu peale, tühjalt seisvad trassi peale, tühjalt seisvad trassi peale, teevid tühjalt tupikusse, teevid tühjalt tupikusse. Mis meid kõige enam kõige selle juures häirib on, et ärge palun hullutage inimese enam sellega, et me just nagu meil on nüüd 1,3 miljardit on siin keset põrandat maas ja nüüd noh arutame, et teeme rahva koosolekut, küsime kuhu me selle panen. Kuulge sõbrad, kõige targem inimene selles küsimuses mina väidan tänasel päeval on ära Henrik Ololei, kes on transpordi peadirektoraadi peadirektor. Ta on kõige lähemal nendele ja ta tunneb kõige paremini seda poliitikat. Ütles alles hiljuti Tallinnas Kumus toimunud konverentsi. Juusit o luusit. Ehk kasutage see raha või te jääte sellest rahast ilma. Ärge hullutage sellega, et seda nii-öelda 1 miljardit oleks võimalik kuskile mujale panna. Seda võimalust ei ole, need on Henrik Ololei sõna. Kõige targem inimene selles küsimuses, mina väidan tänasel päeval, on ära Henrik Ololei, kes on transpordi peadirektoraadi peadirektor. Kõige targem inimene selles küsimuses, mina väidan tänasel päeval, on ära Henrik Ololei, kes on transpordi peadirektoraadi peadirektor. Idiootide ehk rahva asi pole pooljumalate tahtele vastu vaielda. Pannes panti rahva raha, pannes panti rahva raha, ära müüme maada maha, ära müüme maada maha, kurju sinda rauda raiska, kurju sinda rauda raiska, võimu meessa ära raiska, võimu meessa ära raiska, pannes panti rahva raha, pannes panti rahva raha, ära müüme maada maha, ära müüme maada maha.